Talo falnea uli o tala whaopopo lauli tio Polynesia. Lua lua tolu lua lua. O le numero le na o le laisene taavale po le number plate o le tamai taavale tu aingo le colt. Na sawai le tamaa whaamatua tangata i le tae au le so suruivo mati i le pākanga le Radio Polynesia i Savalalo. Ma ia atoa o na tatala le pa o le tamai taavale sa tu ai le paka. O le toi fo ia to le atali i talavo we ana le taavale na i le paka. Wa tu mailana taavale le siaki wo le se pa o tau matau o le pito i tua. Na toi whata alise ane a ile li talavo le mata i le camera po le mepo e ata le Radio Polynesia. Ma maua umai fōlingo le atama, le a pesilia le fase fultau sangal matua. Ma iloa atua i fo ile laisene plate, o le lua tolu lua. O le tamai taavale na sa waile tamalea. Na tātou fisilingia ia le ofisa o le pulenga o tavalea whiwai tele le LTA mō le tangata e ana. Ai o le tali mai le ofisa o le LTA e leise numera whapena e maua ia lātou whamaumaunga. O le leisene plate lea, o maita wina e le o se leisene Samoa, talu e le aini fōlinga o se leisene Samoa. E leise ingoa Samoa ma le fua Samoa i le pito i lunga o numera. Le ai fo isa ingoa peni no le Pasifika i la loifo numera o le leisene. Ua whalau loa tuai le ata o le tamai lungo le Facebook o le Radio Polynesia. Mo le sila fio le tunu ai o le toe whaafo i wawe mai o le pauta avale le ata li talavou. Elena o le motofono Samoa na angi ai le manaonga o whaipule lua se fulu o le fas. E whaama vai le fionga tamai taipa le mia o Samoa fia me na o mimata afa. E tolu se lau walu su lima tangata Samoa lo la lai New Zealand na mōli mawino lo lato fo i sabali file mu. Ia ai o le taulanga o New Zealand i mangele town center i Okilani. Ma whaale lea wha upunga mo le tele o mafuanga o lato lisi i lalo whaasanga i le fionga le palemia. Ua wha aluona mo le mawina le nā solo file mui New Zealand le astona ilo na walu o mati e se lau ma le whaana a wai ma le astona i suli mo mati o silia ma le wha toluina le to tele o tangata Savali. O le nā wha moena tau la muai tamali i longa fo o Samoa ua loa o au mau i New Zealand ma tau tua e au fiaila fionga a whamuina FOU si kuka tamali ele lo mitusi ma le sunga sua toluma nawe misi luki sua. O le solo e pe ono lātou whaala wiloa, o le soli tū la fono whainga palota lu o ta siva vaenga se lau whaasfulu, se lau whaatasi, se lau whaalua. O le soli whaavai o Samoa le vaenga se whaasfulu ono, o le le whaatua ina o lana taita inga, i le whaamanino ina o le ami o tonu, i le maliu o tu au malatino whaasavalu. O le vesta lua ilentu si ele sui palemia tu ala Iosefo Bonifacio le taita i fono le fas, e soli tu la fono fo ile ala o mea na whaatau taia ile la tau fono whaatau sanga le fas, ile aso to nai, mai le wha o ngā ina whaai unga fono o la tau wheloa inga peitai. O lo momoli le whaaftai ale taita i fono la au le mali topula tai vau, ile mamalu o le tunu una awa yatu ile fono, ai o fina ngalo ma whaatala noanga i mata upu o le fono whaatau sanga mua ale fas. Peta ai le fono al palemene o Samoa i tia whawalo o whaamawina ai te ena o le palo to le whaatuatuaina o le taita inga tamai tai palemia. Le sunga fia me na o mi mata a whai pule al vang wha upu whai el HRPP ma le toa se fulu lima o minista o kabineta. Ma mai tawina i foi, le sui o palo tal HRPP mai le lato lafo mua o le whaatuatua ino le palemia sa ta whea le maota ina ua au tasi le whaase langolango le palemia malana taita inga. E ui ina sa fola manino e le taita i fono le whaas, la auli al mali e topula ta i vau o le aia i foi se taimi. Muli ane e whaaleo ai le lato foi te e le taita inga le tamaitai palemia. Mai sa tupu lava le nā folfolanga o le lafo o le whaatuatuaina. Ma toe sui ai le palo tal HRPP e lango le taita i ngā fia me. O le tula i mai o solo te e file mua Samoa i New Zealand. E le ngatai au kilani ua lātou fola. Leo o atuai i le ofisa o malo au whaatasi Wellington i se taimi. E avatu i aile lātou mau o le whaatuatuaina o le fionga le tamaitai pale mia o Samoa. Tala tuliloa mai tālonga ua polo i ai nei le WBO. Po le pulenga whala poptonga fuso le lalulangi le siampini o le panga mamafa. O le Cassandra Usik e aluane e fusu o Joseph Parker. O le fuso anga talwai nei a Parker ia mati, lea na manu malo ai ia Shirley Sang. Peta ina seti e le fuso anga maleli Britania Dubois, i le masina taluai.
ai le tau nuu ina ua mai, ma whetau ia iloa ia paka ma Martin Pakole. Man malo ai paka i tamanasangalo na lua le tuioti. Peita ai o le mana o ngā lava usik, ia toe fusu lava ma Du Bois, ina ia mawai lana whaalua na man malo le panga mafa. Peita ai, o le polo inga lewa amati ia le WBO, e ono tau fiai le whaawau le mana ongo le li o usik. I le whatalanoanga Joseph Parker ma le New Zealand Herald, e ala i lona pule David Hickings, e le se me o iai, a wal tu la fono lava lewa solo mai le WBO lona winga e tatau ia usik, ona avela na wha mua feto ai mapaka, ona walewa na tulanga mua mai fastalonga. Ai o se whatalanoanga lea Joseph Parker ma le sunga mapusua, ilungo le Magic Cafe militai au na leila. Morning, Uncle. No, I haven't confirmed the date of Usyk. The WBO ordered me to fight him, but he's in negotiations with the Bois team at the moment. So he might be able to keep the bout for that fight, or he might get stripped. But no, there's no talks on me and Usyk yet. It's just been ordered, but there's no discussions. I think it'll be Dubois and Usyk sometime in June or July. But I'm training and waiting for whatever's next, and whatever comes our way, we'll be ready. He might, if he does get stripped, then I'd probably fight for the WBO against someone like Justice Huni, who's number one on the WBO list, or Moses Atuma or Fabio Wardley. But we'll see what happens. Find out more in the next 2 to 4 weeks. O ta oe paka o le si tolu le whawa ia so o iluma i loa ai o le a whaata tali lava. Pe a whai ai fusul to o lua o ta oe ilunga. Whaata tali lava ia mo le sila asanga ai o le taunu unga o le polo inga le WBO. Talana o le nei au li mai lau le tio Polynesia.